ibonchan u tam? Phat jousen. Pakai apai. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Phat pha le damna eipeu Hatchungnung Pathen hi vahchoi dia lom ahi. Amen. Thangvah dia lom ahi. Amen. Choiat dia lom ahi. Amen. Loupina Pakai chang tahen. Amen. Tahi napi phone ibol diu na. Hoilai a pha tam ivet diu chu. Oh. Ai. Si. Hello. Hello. Hoilai nan pha tam? Moirang nan pha tam? Oh, Moirang pha nailou na. Kei jong hi ka ngalal ta ho. Natuten nang toh chun kaneh khom diu tia tuchan a eimeh nailou. Min nang toh chun kaneh khom diu, kapi le kapu toh kaneh khom diu heta. Kei le Kimin vang kaneh a na. Chapang ho hin, he, ka ngadoh tei diu ati uva. Hina chu heno hi jong le kiven tin na. Kei jong kahung a kholanga ikimuto thei am jong kive ta ve ta. Hichu. Henge, heno. Happy, ka gilkel nailou pi. Nang ka nga di chu. Ale, oh, heno. Na le. Api le pu hung ahin. Isei tah ma bangun, chapang ho hin. Eine pouvinge, kapi le kapu toh kaneh khom diu ahi ti ahin. Chulai ka um uva pat in, jan gih khalou ahiuvin, khatvei vang chu birthday iman chung u chun ahung nauvin, hijongle gih pouvin, tu chunga hi, hapta khat beh gih dinga hung diu ahin. Ka kipah in kei jong, ajeh chu kei hi Pentecost kana che khapon. Tu chung hi Pentecost ka chena, amasapen hi ding ahin. Pentecost a thusei dinga ka chena, ti ding. Hijeh chun kanu hin in lam man lang taona eimanpi intin kipotdoh le ti hi kalunga kagel ahin. Hijongle la ka chena ding asao jeh in aman asei bangin. Ajole gari kilap lal ding ham ti jong lunggel um ahi jeh in. Ka ngadoh jou lou jongle che ding kahi tan hijongle. Ipi ahin sei kit nam ve teu te a. Hena. Moirang na. Ale, ale, hena. Moirang nai chai ta chu winger vang hia hung hat mai thei intin na. Pung 10, ipi ahin ka gel dan in, ken ka ngadoh ding chu na. Lai a pat a hung lhung diu parking a pat a lai gei hi kit ding, kimuto kit le chun, hitia chu sot ding ahin. Hichun kei che tang kating. Chule ka hung kile lam teng le amaho toh ka umkhomna ho jong hin seming kating video a, chong chu ina vet diu ahin. Kimin jong kiseimo tah in, amani a tehpi le tehpu du ding sa ahin, chule ipi ham kanu khun BP sang ahi jeh in, hiche ho hi changkha ho hi aneh nom jin chu chu Kimin tu jingkah in bazar a eipui in, chu chu acho in, atehpi, atehpu du ding chu aman ahet mama ahin, ana kisin sa ahi jeh in. Chu chu abolpeh in, chu chu nana neh khom diu hitan tin na. Kei hi nanun taona man le che pai ing kating. Chule parking a, asei banga chu parking a kimuto thei jongle, parking a ka kimutona ho jong hin vetsah ing kating, ka kimuto lhon lou jongle la, ka kimuto lou jongle la, che ding, che pai tang kating na. Ipi hijongle Saikul lam ahin, Saikul lam a Pentecost speaker dinga che ding kahin, hiva hin kanu toh kimuto hih jongleng, hiche lai muna amaho um uva, ka program nei sunga, hiche muna hi amaho taona apang uva, kei kalsong ding kahin, hichun ka kipah in, kanu le kapa hung ding hi, chapang ho sanga jong ken ka ngah le le kiti le, kisei khel lou maithei, kanu le kapa hi ka kingai u ahin, hita chu loi le pai tabang a kivop kahiuvin, ahung lhun teng u jongle kasei bangin video hin sem kit tange. Loi le pai te hon ipi dinga video nan sem kha talou ham, tin an sei uvin. Kei hi amasang lang chun iboipi til lai chun akithanom nan tulang hi. Iti ham kanaopa in video eilahpih jeh a chu chu ken kasem a kan upload ji ahin. Tulang hi in kap ma, in hin sem ding ti ho hi kan jo beh ji lou ahin. Kihethem u hitin. Maban a jong hiche i channel uva hi in neipu ti jong hi kimi a kona ina vet kit diuvin aumin. Hiche jong ingah lel uvin, Pathen loupina dinga iboldoh uva, ikitilkhou theina diuvin jong taona ngaichat jong kahin phonpeh in, chule Pentecost iumna cheh uva lhagao chang pumin mang u hitin, Pathen in iumna cheh uva eiumpi tauhen ti hi achainan kaseidoh nomin, talhonin damsel a hiche ka YouTube channel a ikimuto kah laiseuvin nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha.